Hagin narok saimam bai kina Bubagra song dehli o thangai A.k Mishra song bai teisa man ta shokte Tiprasa rongni Accord Tiprasa rongni man thaino tei kok saile mani teisa hage tabuk saimam mani kai kok to mani bising tei Tiprasa Accord ni bo kok sale ke borok haipono je Tripura ni Bidhan Sabha ni SDC 20 ta tongmani amono 27 ta slamnani bage kok sale kya tei ADC election ADC o 28 ta seat tongmani MDC rongni amo 50 ta slamnani saka ha kai 50 ta slamnani saka taya jaga kok salani bage Bubagra ni team tei Tripura mothani borok rok simia member rok simia Tripura ni jo to ni se kesam non political NGO TSF ni borok robo tongo TSF ni XGS te present XGS kebang mano ajagawo manjak baikha o kok salaimani jagawo hage boro Tiprasa ni Accord je Tripura de Accord sign claimani central government by amoni tui boje implement khlaiji yang tongmani amono kok salaikya hage amo to saimia tabu bo tamani bage implement khlaiji yang tongkani gusaro gora kchawi tong naki central ni bising te amo allow khajage honani naijage tongmanda kni kchalo kchawi tong amo to kebo kunu phano sawimia je Bubagra songje chai togi tongmani ayang central by ni hinjak tongmani kok to salain tongo haipno tabu bo implement khlaiji yang tongo central to sawini tongo ngnai hinai haipno tamani bage ingyang tong amo Bubagra ba wana jagin tong kabang ma jagawo nor khnawi tong no Bubagra samani tuma hamale bini kok samani moteng bo chai togi tongo nor wan chugui na di o jagawo tuma hamale je kuno borok samung khlaye a samung successful ingyang kai bukhabati ma tongno nang a rang phana ji tongri ni na samung nang fulfill khlai me yang ga ni na borok no jai khaya kok hamya sai tong hake bukha tom jane hai nyong na amo mane successful haing ya khep ngai bukha tasi Bubagra osgang kok thaje samani je Tiprasa rongni andika manta shoktai thanda kai sani bosi manyangi tong kai silebal keda manchi nai norgris nai ni samani Facebook live of haye hage amani yagoro no Tripura ni CM manik sabu saire mani je bolong borok khlanya ni wanchugi tong nai borno phiokjak lakhni saire mani amano tuye kabangma borok ro kabangma Tiprasa lukuro kabangma Tiprasa ni je leader tong ne ro saje kyang mani CM no Siam samane amo je Tiprasa je all leader khlanya hinu wanchuk tongnai bono simia je Tiprasa lokorono botabo amte hinu wanchuk tong hnei mane Tiprasa lokoro botabo bolong borok slamna ni wanchuk tong hnei sama hai engjage Tiprasa lokoro bo kabang mano saje yangi tongmani hage tabuk to saimia je Bubagra song amato kok sai ka agi wa A.k Mishra song be kok sawnya tongo Tripura ha ke Tiprasa rongni hamkrani bage kabang ma agreement to khlajagni tongo central lok bai haipana amano implement khlajagi yangi tongmani agi ni simi amono kabang ma Tiprasa lokorong no nukphano kha kosom jagyang tong kha tama male kabangma agreement to khlain tong haipano amono implement khlaji yang tomani bagi Tiprasa rongni bukhawa tabo kisa kirijangma hayengi tongo omongkha kabangma Tiprasa logorongni bukhani kok borok Facebook hayake YouTube ni bisingti comment nok khlai basawo hake amono dakti plapla je Tiprasa rongni Accord khlaimani hayake agreement khlaimani Tiprasa hamkrai rongni bagi amono plapla central government okbo kahamke naye chai togu Tiprasa rongni hamkrai ingyangi tongmani amorono nasigi hamkrai khlainani bagi jao agreement khlaimani amono implement khlaike belekeno sanai tuma hamale kabangma Tiprasa haike kabangma je sa borong ni phano vote langnani hake nang am borong no renani nangna je nang kok samani tongmani nin bukhung ni kok mani hake nang je bukhung ni kok mani amono nang samung khlairi me hake bonono ulo chajag yangi thangna amtinya je central ni je government okbo je Tiprasa rongno je sumai tangmani borong ni man thainyo renai bongni je kosto birman ngi tongmani amono kahamke develop khlainai je bongni birman tongmani amono bhaike birmani kagriman amo nainai hinai je prokok remani Tiprasa Accord sign khlaimani agreement khlaimani Tiprasa roni kabangma hamkrainyo tei Bharat ni constitution ni bisingtei amono fulfill khlainai hinai hake amono fulfill khlairi kai Tiprasa rok belekena hamjangnai tuma hamale bongni kok samani borok ler ngi phano borok amono success khlaike hanai hake a samuno khlaimali angke Tiprasa rongni bukhabai thangna hese Bubagra to chai togino tongo bo bini samung bo khlainani bage central lok bai kok sawi jes ni hinjak puro je thango hake boro sigango taise A.k Mishra song bai thangi kok selaimani Tiprasa Accord tai kabangma jatre potre land right je language ni je right tongmani culture je seat reservation SD seat bai rinani 125 amendment bill ni tiye hake te kabangma podre po Tiprasa roni mantai shokte nyo tuye kok saile kya boro ajagawo A.k Mishra bai je Tiprasa roni Accord sign khlaimani agreement khlaimani amono tui bo implement khlainani bage salai kya te Tripura motha sar thang attend khaika so sung the meeting khamen amo sung garaino hopeful and kha khaige daitine implement engana hale the tripartite agreement and sung public no appeal khainai ni ro ko agreement no poito baiji te support khaiji sung TSF as a nironi representative ngai ke analyst intelligence group Tripura motha sung jotono pal kha thangai sung salai ka ko sini je bukhani kok nirong ni je dukho tongmani amo sung table of place khaika
A.k Mishra jibo kahake ne khnaka te jona assure khaika je agreement amo daiti ni implement nai Now TSF ni buka kita thang ba sabni buka kira waktu nara. naji sungto nirogotan situation kasa TSF ni organization so sung TSF ni ini ring zaka but we represent the people sung nirong ni sung representatives or sung simia NLF Tennis group dong de ki promoter to tongun kote hai boni bagai sung kha khai ga daiti no mo implement ngana Acha, kubang ma borok to tabu soi tang. Terus kamu ko IPT ni je sobon de gorma. O bisiwa no TTC day 125th amendment bill no tiye implement nang na hini jata borok soi tang mani. Nor malai ye A.k Mishra bai malai ye bo bahai rok nor ni Kokborok nor ma khadong. Lagi 126 amendment bill to mo government of India no borong no sajak ronai hen so je omo sini je tripartite agreement amani bagai sama kisah dilain to kha khai ge sini je tripartite agreement nang khang loge na 125 amendment bu ngi thangana Tripartite agreement ng process joto kisu bujilai joto kisu agreement khai soi sil le pele ja ta abono te ase kholok meeting khai ja gai to mani nahar mukta mung na hani man sumoro Jadi arok kebang ma issue tong ni man to tesi yang sada 70 to 80% process ka but isa percentage tong sa kamalong na as kedeng ma salong sin struggle sing isa kamalong na public na omun assure kai ni rok halog di ni rok sing hopeful ma tong nai ni rok halog goi o je agreement ni rok na support ken me ni rok approve kai ne